Gualparako ra·e ringbo, ia 600-san dakanga. Gualpara chako ra·baa. Iako 600-san daka. Rimchaksoa ia gitalgipa video-na, ia gitalgipa video-de namen da·ode mai ong·genmo, da·ode chasong gital. Da·ode manderang ga·su ga·su video tariengamo, manderang ga·su ga·su video tarienga. Na·simang niangbo, mai dakgipa video-ko anga da·alo na·simangna on·atgen. Na·simang nimingna niani ja·mano comment ka·bomo, nimingna comment ka·bo. Video-de namen ga·sua, manderang dakple jokkol dakna gong·engamo. Ada an·tangde pa·jam, pa·gipade pa·dokenga manderang. Na·simang niangbo mo, na·simang video-ko skip ka·gija nibo, mai dakgipa kattarang, mai dakgipa video-rang ong·gen. Na·simang nirangbo mahai video-ko joljol an·ching. Na·simangba amgija amgija donga rongoba comment-o rokom rikat sing·ate rona man·beamo. Iara saoni banoni na·songra sing·atenga. Nikemina angade do·geprang gita mirimoniko nimina anga an·tangde chanchiaro. Nikemina skangde bi·sa dongnara ska, bi·sara dongja dakamo. Nikemina angade makaha, uja saksachi angade sing·aha. Acha na·a bi·sa dongani samko man·gen mani ujachi anga sing·aha. Unon uja aganata man·gen nimina. Damde bang·ja, 600-san daka. Maiba chako, Gualpara chako anga sam ra·baa, na·song ra·naode ra·ebo, ukode ringe tusina nangaro, walo walo. Indiba ringe tusianoba, na·simang skatang ramram ringe tusiainabe ia samko, ia na·simangna mesokatgen ia sam. Iko skatang na·song ringe tusiainabe. Iko walo ringe tusianon timing meleaosa ringe tusibone. Timing meleanode na·simang gimikan ma·sichakaigenbamo. Mai dakgipako timing meleao ringe tusina nanga na·song agana. Kemna angade talija aganatjoha. Kemna na·simang jemangan na·simangni jikgiparang, bi·sa donggijagiparang rande ong·e, segipa dongeba bi·sa donggijagiparang donga. Na·simang ia samko ra·e ringbo, ia 600-san dakanga. Gualpara chako ra·baa. Iako 600-san daka. Ino bilsi 15, 20 segipa jikgipa ra·e bi·sa donggijagiparangba dongaigen. Indiba iko ringe tusina nanggen ne. Iko ringe tusina nanggen. Iko ringe tusina nanggen ode na·simang ma·sichakaigenbamo. Mai dakgipao ringe tusina nanggen. Indiba nang·ni segipa, batsaba baoba maharirangcha, batsaba bia, batsaba mandisia dakacha tusi ba·gen ode ringnabe, indiba tiktop noko mande dongosa, sakgnian dongosa uko ringe tusibo. Unosa kam ong·gen bi·sa, ne. Na·simangna aganatenga, mai dake kura, maiba ania na·simang sing·atengamo. Nigimsa na·simangna aganatenga. Angaba bilsi 15 ong·aha, segiparaoni bi·sa dongja, indiba anga iko ringaoni jasa ong·on, ia angni ok dal·jok da·ode. Aba bilongen kusi ong·a, indiba angasa da·ora amskajaengade, mikkang nikna am·emingna angaba bilongen kusi ong·a, kusi ong·ade. Indiba angasa da·ora amskajaenga. Nikemna ia samko ra·e on·bo na·simangni jikna. Aro na·simangni jikko bi·sa batbo, iasan angni agananide na·simangna.